Maya pa pinandit po, kalukuran kong talapakiramdam. O ini po yung kaya kayong kakalukuran, Renato P. Alsadon, mabye maya pa oras ke kongan. O ini po yung metong karing poesiyang at yuken king librong Malagong Mariposa para po king kakatamong literaturang kapampangan basan ke po kaya kayo at itimi pamansanganan niyang batu. O ini po yung poesiya. Kabang pagmasdan ko ding gawang konkreto, gusali, isamban, bale, monumento, nga kuking sarili, keti baboy ato, katimbang na pala, aw sandang pato. Yang malating bato at isod isuran, sangkap neneng tikdo metong apisamba. Nung nula mga ding kipnuan kabanalan, ding sasal pantaya, king ginong sasamba. Mga lating batong pitipun-tipunda, inglinto metungyang matipe eskwela. At karing balitang ning batong erana, tuklur laring bitis, abisang mapiyaksa. Ako man, bistaman batukong malati, nasa kong sumuyo king balenkot dayi. Engka kong kagiwan numanam tilati, buri kong iampang king balenkot lahi. King gamat ng tabid, maging patukusa. Sandatang panlaban king pisang mamuksa. Engka kong kagiwan nung malatiman sa ampang king maglualo king tipuan kong pangsa. Maging antikusa king patong taysan. Sumawop mitayis karing kaisipan. Manlungkas lakislap, lumang kapampangan, king pamaglualra, king amanong siswa. Maging batukusang magitagleningning, diamanteng king burak, mebitse masinsin. Keto, ding maluka, miyamandang pagmayring, kingagyang keng burak, atin palang patuwi. Potang alanaku, bapo naningiyato, atin sang malakuan, atan taning biyeko. Kawangis ning kalmang, mitutok kanako, metong amalukang kapirasong pato. Ikas kepo. Dakal pong dakala salamat. Kingke kayong pamakiramdam.